tri, dewch nawr i'r parti, 4, 5, 6, gweiddi nid ysgrech. 7, 8, 9, pawb yn codi llaw, 10, 100 i ddathlu. 1, 2, 3, dewch nawr i'r parti, 4, 5, 6, gweiddi nid ysgrech. 7, 8, 9, pawb yn codi llaw, 10, 100 i ddathlu. O, mae pawb yn hoffi dathlu, dathlu mewn parti.